Belai belai kheno hambai ma rwo chini bubagrano. Aske maya gwnang. Bo tini sori haima twi phano chini amchaio phainani hwnwi bo kok rima bai logi rima sokphaikha. Puila bwrwi samani bubagra chini amchai lukurokno surprise rina muchungjago. Tini invitation special sokya phano tini thanai. Aboni bagwi chini bubagrano chwng belai belai kheno pai belai hamari bini bagwi pa khe yabo khoroknwi chwng. Tini puila swkang chini amchai phaimani, Harep Kuar phaikha, aboni yagulo Satrai Phang, aboni yagulo tini Baijalbari, omono paithak program wngnai tini chini. Tini teibo hambai ma rwo chini TTAADC haphangni chini Honorable Chairman Sir Jagadish Debbarma no belai belai kheno hambai, tini jora chini bagwi swnamani bagwi. Aboni yagulo teibo hambai ma rwo chini TTAADC haphangni Honorable Deputy CEM borom gwnang Sir Animesh Debbarma no, bono belai belai kheno hambai. Teibo hambai rwo chini TTAADC haphangni Honorable MDC chini borom gwnang Sir Ananta Debbarma no, bono belai belai kheno hambai. Teibo hambai rwo chini Tripura Legislative Assembly ni obo chini borom gwnang MLA Brishaketu Debbarma, bono bo belai belai kheno hambai. Teibo hambai rwo khoroksa khoroksa khe chini joto social activist rokno, tei chini joto club ni adong songno president, secretary, tei joto tini kolom dikhiklai tini o pandao songchanai chini joto amchaini lukurokno belai belai kheno hambai. Tini o jorao nangmani kok chini adong sai thangkha. Chini Goriani salo chwng belai khatung khachai tongthoklainai. Tei haino chwng surilainai. Baba Goriani bisingtwi chwng joto thansa khlaiwi chini bubagrani chwng imangno mukthang swnamnani bagwi, bubagrani je one last fight no chwng kwplai khlaina bagwi chwng joto thansa manglainai. Tini Goria salni bisingtwi chwng joto bagwi swmai ma tanglainai. Joto ready tongna bla? Ready tongna bla? Joto ready tongna bla? Aboni bagwi tini bubagrani je imangno mukthang khlaina bagwi chwng Baba Goriani surilainai, chwng joto pal khlai chwng sal nuklainai. Tini o jorao haino hai bisi kok kolok saglak tini adong narwasong bwkhak tini tei kok kaham kaham khnalainai, chini bubagrani tei kok khnalainai. Tini omono ang kwcharna muchungo, phaiphuru kaham kwrwngkhe phaima hai kheno panda pai kaham kwrwngkhe nogo soklaijadi, tangwi tini o pandani bisingtwi chwng joto kaham kwrwng khlai khatung khacha khlai chwng teibo hamjalaini bisingtwi thansa mana tei khlai chwng khoroksa tei khoroksa chubalaidi, tini bagwi aswkno tei phainai bisingo bo chwng teibo kaham khlai chwng program khlailainai. Khali o teibo kaham khlai chwng khlainai. Chwng oro teibo naithok khlai chwng chuba chuba rwlainai. Teibo bubagra bo chwngno kok rwkha, kami kama chwng teibo kotor khlai chwng Goria palainai. Tini bagwi aswk situng, no jotono kaham kwrwng tongdi, jotono no hambai, khulumbai khe. Belai.